bella ragazzi, tornate qui sul canale non è possibile, siamo proprio spiegati ma dimmi cadiscono sei così vai così, vai così subito, subito subito cosa vabbè comunque, l'obiettivo dichiarato, l'hai visto, l'hai visto in mezzo? l'hai visto in mezzo? l'obiettivo dichiarato adesso? vai parlando l'hai visto in mezzo? mamma mia, viabiani viabiani, viabiani oh è fallo, è fallo con questo l'obiettivo dichiarato è la salvezza cercheremo di conquistare la bianic oddio, ho visto dentro io dentro fallo fallo te pur gaiwain non è vero ma che cosa? che cazzo devo farla? non dobbiamo mai salire in due mortacci nostri a che sto scordando sempre MAMBELLA e che ho trovato si, mai, però vabbè è uguale perché il nero? mamma mia, sei proprio il razzista del merdo schifo perché è sempre un giocatore nostro voià del mio gare, gare, lunga mamma mia, allunga immenso incredibile e che amici via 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 non, non tira gervigno non tira i grande ancora ancora come giocano gli vecchi lapani come giocano come giocano oh mio cazzo mio Linguarin direttamente da Napoli mamma mia maicon la palla per Pia Bianini vai dalla re oh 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 grande ora Pjanic la palla per Keita perché è da da Keita? ma che cazzo è? ma come si gira? ma mia cazzo grande mamma mia è parzato mamma mia ma non è il giuno Iguarin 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 intanto lo vedi Pia Bianini che taglia in mezzo oh oh ma che cazzo stai a fa stai calmo ma stai calmo che vedi che i gol ti mani pure te no sono io ma Pia Bianini bello l'ha visto eh fuori gioco chi l'ha visto mamma mia bella subito per baldebara no bella palla per Pianic bella palla per Pianic non te lo puoi gaga ma che cazzo fa? ma che li diri? ma sta al piedi ma stai al piedi è un pericolata basi uno dei due comunque Pianic oddio mamma mia mamma mia rigore? mamma mia come gioca o male mamma mia mamma mia Diego Lopez incredibile quarentesimo calcio d'angolo per x9 filippe l'ha la battuta la palla di schienstein e che però la verde è un saluto troppo su oh ancora Diego Lopez tanto va vedere come ha finito attirando 1 per l'ultimo uh grandissimo che è un gol ha fischiato sta merda c'è fischiato al finito tempo chiesto che gli sondri così oh no vabbè non ci posso credere ma che con l'era c'è ma baffo che gli sondri è forte oh che cazzo devi fa? da un po' oh bello dei rossi con non è vero puttana è oh bello Michael Michael lo vede a bianini che è solo porca madonna cambia a bianino oh e fallo santo dio vabbè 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 oh città per i togliasi non si posso crederci non ci posso credere non ci può credere non ci voglio credere questa è una prima video la plus oh k ecco vai forse ho favore oh forgo troppo presto bene bella i coin aspetta survival del tempo non vuole tempo ma guarda che buccio del culo no ahah Non vinceremo più Non si vinceremo più Oddio Eccolo Oddio aspetta Ciao questo fa Oddio sto a piangere No che devi fa Dai Oddio Oddio Sto a piangere Oddio E' risate seri che qui Ma io sto a piangere Io sto a piangere S'ho stato svegliato Non state visto Basta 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 Oh Fermalo Grande Bello subito Qua Non è fuorigioco Dai Vai Dai Dai Niente Il secondo me è stato tutta una risola esterica L'era di gente Ehm Io non so che dire Anco io vabbè niente vinceremo, diventiamo poi un piccino ve lo promettiamo, voi rispondi con noi bella